rasa panyakik nan tibo kini. Hah, panyakik a lo lai, Mak. Panau taun potang, alun juo baiak di den lai, Mak. Kalau itu ndak bisa diubek dari tu, induak ajo mati sini lai. Kek corona namo. Tu nah dari Cino, tu nah sere urang mamakan kalalatu. Corona tu bukan urusan ajo tanah, Mak. Kalau nan biaso nan panyakik dari Cino tu corona, kalau ndak salah, Mak. Corona deh merek oto deh, Yuang. Alun jadi lah mambantah, tahu dah nan gaek ko lai. Alun lahia buyuang lah bantuak iko jo, Pak. Ah, tapi panyakik ko ndak main-main doh. Banyak nan kompor di Cino tu nah. Ha, iyo ado urang manyabuik di lurah wakatu awak mandi di lurah, Mak, ah. Ha, kan iyo nyo den. Awak kok tigo di kampuang, ah, harus tahu juo pakambangan dunia. Ko jelas tibo panyakik di awak, awak tahu be ai tu panyakik. Iyo corona kalau ndak salah awak namonyo, Mak. Deh, deh, babantah juo den lai. Kadang bantuak urang nak obiak awak dek nan mudo-mudo, weh. Banyak den tahu ko, den manonton TV, sorry. Ha, jan dianggap tak tantu je tu. Jan dibantah jo mamak den lai, Yuang. Itulah nan sabana disabuik den dah. Nyo a tando urang ko den. Nan jaleh, awak domam tinggi, ajak kuciang sakik, eh. Ajak kuciang sakik, sagak salemu tu. Ha, itulah tando koni tu deh. Den caliak di TV deh, urang deh basaok urang deh ko sado ni. Pakai masker namonyo deh, Mak. Sabab di Jakarta tu nah, urang lah banyak ndak kabagian masker lai tu, eh. Jadi, ko bunyi-bunyi kaba ditimbun di situ, bunyi-bunyi kaba kan. Dan beko awak nan di kampuang ko mati gara-gara panyakik tu, Bang. Ah, ndak nan asiang-asiang ajo jawab deh. Lai batonton TV deh. Lai ka mungkin ka ditimbun urang deh, manimbun manggali tanah lo dulu. Ancaknyo di lunggun copek abih, eh. Tahu dia maksud dia. Ah, nan buatan yang boleh apa? Eh, Pak Jawang. Iko Jawang. Panyakik nan banyak kini kalua di TV dah. Corona. Eh, corona, indak corona tu. Anak iyo corona nyo mamak dah. Itu mamak cek mangecek ajo dari tadi kan. Eh, den di TV tu kalau ado corona yo. Lo ganti kan tu yo dah. Kok corona kini corona lah malah. Ganti, ganti. Ha, itulah kini. Di nagari kito lai alun ado nan corona deh lai. Ha, jadi rencana nagari ka mambagian masker rencana. Masker gratis hari Senin bisuak. Jadi daripado timbun dek urang. Eh, iyo ado juo nan manimbun jo tanah. Kan iyo den TV deh, yo, Pak Jawang lah. Alah guno, eh, nak. Eh, indak batimbun di dalam tanah doh, Malepe. Baborong untuak badan sorang. Ah, tu bunggok di ateh rumah. Ah, kawan ndak mandapek lai. Ah, itu sabana nan manimbun deh, Mak. Mamak kadang-kadang sok tahu lo. Yo, batu angku, batu. Nyak nan gaek nyak jo nan salah. Iyolah. Nah, jadi kok ado masyarakat kito nan domam tinggi, batuak-batuak, cakuik-cakuik, jak ayam tamakan kojai, eh. Ha, copeklah lapor ka Jawang, nak kito karantina. Ha, labiah den, krak. Jawang, kok ado. Angkuik ko godik tu dia. Ha, beko awak mangkuik awak lo nan konai ko tu. Ha, iyo, baa tu, Pak Jawang? Ha, mako, eh, copek kito bagian masker deh, supayo masyarakat kito ndak jan ado nan konai. Ha, Pak Jawang, awak asiang ka adapan, Pak Jawang. Ha, soalnyo banyak ayam awak ado lo, Pak Jawang. Eh, aman deh, kalau untuak pambagian masker deh, marato kito bagi samo banyak, so. Ngare. Wah, nimbun masker. Pi jan sabuik-sabuik ka urang dak. Ko kayo dek ko. Deh, nak manimbun model itu doh. Simpan di rumah, tapi totok dak buliah. Selamat sore, sanak. Jan lupo like dan subscribe Sabianan TV. Subscribe yo, channel Selek, Selek. Sabrek, sabrek. Sabrek. Selek dan komen. Sabrek dan komen, like Selek. dan share yo. Ah, namo ikon yo. Sabianan TV. Saibanan yo. Baa kiro mak kini yo? Apo kona mak kini deh? Mana? Yo. Iyo, cek babini deh. Babini? Ah, ado urang kini cek mak. Calon-calon no banyak kini. Ini laman tu. Tu urang mak. Satu, dua, tiga. Eh, indak manimbun dalam tanah doh, Malepe. Eh, untuak ndak jan baguno di badan sok. Ah, itu musik mati jalan dah, kalau bingung. Iyo, eh, iyo ndak, eh. Ah, iyo, Mak. Ado. Jan dibantah juo urang tu lai. Nyo ah tando yang konai, Mak. Tapi totok ndak buliah. Tapi totok ndak buliah.